habitat aslinya, mereka hidup berkelompok antara 3 hingga 5 ekor. Angel yang kok akeh warna-warni Tidak begini. seperti kelincahannya. Wow. Pernah para pengunjung safari Prigen di safari Prigen berbagai macam sekali ya burung udang seperti Anda saksikan sudah hadir burung udang kakak yang berbudi, dan kali ini kami akan coba menghadirkan burung udang yang memiliki postur tubuh yang sangat besar, yaitu dia dari jenis burung udang rakobadak yang dia hadir untuk Anda. Ada 2 burung udang rakobadak sekaligus dan dua-duanya dia dari jenis jantan. Anda bisa saksikan di sebelah sana. Kenapa sih tidak langsung menuju ke goa? Ini karena mereka masih mengintai agar benar-benar sarang yang dihuni oleh anak dan juga induknya benar-benar aman. Selain itu, pada saat mereka akan memberi makan sang anak dan juga sang betina, mereka akan mencari biji-bijian terlebih dahulu yang disimpan di dalam temboloknya. Seperti ini, mereka akan mencari terlebih dahulu biji-bijian di sebelah sana. Anda bisa saksikan seperti ini. Wow, ada satu sang jantan di sebelah sana. Seperti ini, sang jantan bernama Semi kali ini akan coba menyuapi anak yang berada di dalam gowol. Seperti Anda saksikan, seperti inilah caranya. Makanan yang sudah dicarinya dan disimpan di dalam tembolok akan mereka berikan kepada sang anak yang berada di dalam gowol. Kenapa sih? Ini tugas murni sang jantan, karena sang betina di dalam gowol sedang mengalami fase molting atau perontokan bulu. Itu dia, dan Semi burung udang rakobadak seperti ini. Yuk kita kasih tepuk tangan dulu untuk Semi burung udang rakobadak. Burung udang rakobadak di atas paruhnya mereka memiliki cula. Semakin besar cula yang dimiliki oleh burung udang rakobadak, maka semakin dewasa pula usia mereka. Selain itu, mudah sekali untuk membedakan burung udang rakobadak yang jantan dan betina. Cukup melihat bola matanya. Apabila bola matanya berwarna merah, maka dia dari jenis jantan. Namun, apabila bola matanya berwarna putih, menandakan dia dari jenis betina. Dan apabila Anda berkunjung ke suatu tempat, Anda masih menyaksikan satwa yang hadir untuk Anda ini, berarti tempat tersebut masih terjaga dengan baik ekosistemnya. Selain itu, para pengunjung safari Prigen, di dunia ini banyak sekali ya macam jenis burung udang seperti Anda saksikan. Ada burung udang kangkarembut putih, burung udang rakobadak, dan masih banyak lagi yang lainnya. Selain itu, Safari Group sudah berhasil melestarikan berbagai macam jenis satwa langka. Di antaranya adalah burung udang yang sudah hadir untuk Anda ini. Selain itu, di atas paruhnya ya, Anda bisa saksikan jumlahnya sangat besar sekali. Oke, selamat datang Anda sudah menyaksikan burung udang rakobadak bernama Semi. Kali ini kami akan menunjukkan kebiasaan burung udang rakobadak pada saat di hutan, pada saat mereka sedang kesulitan mencari makan. Mereka juga akan mencari telur ayam ataupun telur dari jenis burung yang lainnya. Di sini kami sudah menyiapkan telur ayam. Nantinya akan coba hadir burung udang rakobadak yang lain yang akan mencoba memecahkan telur yang sudah kami sediakan ini. Wow, hadir dari sebelah sana ada Pinky, burung udang rakobadak kami. Oke sayang Pinky, bisa turun ke sebelah sini mendekat. Tunjukkan sama pengunjungnya bagaimana sih cara memecahkan telur. Ini dia, Pinky masih mencari tempat yang pas untuk turun ke sebelah sini. Ini dia, Anda bisa saksikan ya sesaat lagi bagaimana sih cara Pinky memecahkan telur. Seperti ini, sangatlah mudah sekali ya. Hanya dijepit menggunakan kekuatan dari paruhnya, burung udang rakobadak dapat dengan mudah memecahkan telur dan menikmati isi dari dalam telur tersebut. Ini adalah salah satu kebiasaan unik yang dimiliki oleh burung udang rakobadak. Namun, makanan utama dari burung udang adalah buah-buahan segar yang di dalamnya mengandung mineral, sehingga setiap harinya mereka jarang sekali untuk minum. Selain itu, mereka juga akan mencari biji-bijian pada saat mereka kesulitan mencari makan. Pada saat mereka telah memecahkan telur seperti ini, pastinya paruh dari burung udang sangatlah kotor, terdapat sisa makanan di dalamnya. Dan kali ini kami akan menunjukkan bagaimana sih cara membersihkan paruh dari burung udang rakobadak yang sangat kotor menggunakan alat spons bersih seperti ini. Caranya cukup mudah sekali. Seperti ini, kita bersihkan paruh bagian dalamnya seperti ini. Paruh atas, tidak lupa juga untuk paruh bawah ya. Dan jangan sampai terlewat paruh luarnya seperti ini. Dibersihkan, ini setiap hari kami lakukan agar satwa dari jenis burung udang paruhnya bersih, terhindar dari bakteri atau kuman pada saat mereka telah menikmati makanannya. Tidak hanya burung udang kangkarembut putih dan juga burung udang rakobadak saja
Di sini kami akan coba menghadirkan burung enggang dari jenis yang lain, yaitu dari jenis burung enggang lama sudah hadir di sini bernama Wisnu. Dan burung yang satu ini akan coba menerobos 2 lingkaran sekaligus. Bersiap-siap terlebih dahulu di sebelah sana. Kali ini Wisnu mengambil ancang-ancang, dan nanti apabila berhasil jangan lupa hadiah tepuk tangan yang meriah dari Anda. Oke sayang, Wisnu sudah siap terobos lingkaran. Ini dia Wisnu, 1, 2, dan wow, terima kasih tepuk tangan Anda. Ini barang mereka pada saat menerobos celah-celah pepohonan yang sangat rapat di habitat aslinya. Dan kali ini saya akan mengajak Anda untuk ikut main bersama kami. Ada yang mau bantuin saya untuk bermain burung? Silakan, satu dari Anda. Ibu yang berada di depan pakai kaos orange. Oke, silakan Ibu. Silakan, sebenarnya sangat mudah sekali, cukup memegang lingkaran bersama Kak Zainal. Tunjukkan Kak Zainal bagaimana cara pegang lingkarannya. Ada di sebelah sana burung gakak yang putih kami bernama Lucky. Bapak, hati-hati Bapak ya yang di bawahnya Lucky. Nanti dapat hadiah spesial loh Bapak ini. Hati-hati ya, nanti dapat hadiah spesial darinya. Langsung bergeser ini Bapaknya. Oke sayang Lucky, fokus dulu di tengah. Ada lingkaran, sudah dipegang sama ibunya yang cantik di sebelah sana. Wow, Anda bisa saksikan ya suara khas yang dimiliki oleh burung enggang kangkareng perut putih. Gimana Lucky? Dilihat dulu, fokus dulu. Di tengah ada lingkaran. Sudah bersiap untuk terobos lingkarannya? Oke, masih ditunggu Kak Zainal katanya. Ini dia Lucky. Mbaknya tadi kesini mandi apa enggak sih Mbak? Kok burungnya mau terobos? Oh nggak mandi beneran ini. Oke, sayang Lucky, gimana? Sudah siap terobos lingkaran di sebelah sana? Ini dia Lucky. Bener-bener kasih hadiah ini untuk Bapaknya. Mau hadiahnya lagi Pak? Di dalam masih banyak Pak, silakan. Ini dia Lucky, mohon maaf Pak ya atas Lucky nakal ini Lucky-nya. Oke sayang, Lucky sudah siap terobos lingkaran di tengah. Ini dia Lucky, 1, 2, dan wow, terbang sangat rendah sekali ini Lucky-nya, langsung menuju ke sebelah sana. Lucky juga sudah berhasil terobos lingkaran. Mbak, terima kasih atas bantuannya ya. Banyak sibuk ini, lihat fotonya bagus apa enggak ini. Oke, terima kasih atas kerjasamanya. Dan kali ini akan coba hadir sahabat saya bernama Duino. Oke, kita nantikan bersama hadiran manakah burung yang satu ini. Dia akan coba hadir dari jarak yang sangat jauh. Bersiap-siap kali ini akan coba hadir burung ganjulang mas kami bernama Duino. Oke, kita nantikan bersama. Itu dia Duino, burung ganjulang mas kami. Wow, langsung menuju ke sebelah sana ya. Anda bisa saksikan ya. Di lehernya terdapat kantong udara. Ada yang berwarna biru dan juga ada yang berwarna kuning. Yang berwarna biru dia dari jenis betina, sedangkan yang berwarna kuning dia dari jenis jantan. Langsung menuju ke tempat foto-foto ini. Nampaknya pengen ngekis dulu ini Duino. Namun percaya Anda, di Pulau Kalimantan, tepatnya di pedalaman suku Dayak, burung enggang dianggap sebagai burung yang sangat sakral. Kenapa demikian? Karena mereka dianggap bisa menyampaikan pesan dari nenek moyang mereka, dan apabila ada bulunya yang rontok, akan mereka jadikan aksesoris pada saat upacara keagamaan. Oke sayang Duino, bisa hadir di sebelah sini. Ini dia Duino hadir seperti ini. Anda bisa saksikan ya. Selain itu burung ganjulang mas memiliki suara yang sangat unik sekali. Suaranya mirip sekali dengan trompet. Kali ini saya mau tanya, dia dari jenis betina apa dari jenis jantan? Jantan apa betina? Ayo. Jantan, ada yang betina, ada yang jantan. Jangan-jangan jantan Ibu. Wah, ternyata jawabannya salah Ibu. Dia dari jenis betina. Oke, kita tinggalkan saja kebiasaan ya, kebiasaan dari keluarga enggang. Karena di sini saya sudah mempersiapkan ada mangsa. Masanya yaitu tikus putih. Biasanya tikus putih ini diburu oleh satwa nokturnal atau yang biasa berburu mangsa di malam hari. Namun di kesempatan sore hari ini kami akan tunjukkan bahwa burung hantu juga bisa berburu mangsa. Lalu bagaimanakah aksinya? Kita nantikan bersama. Dan coba hadir, itu dia sudah hadir burung hantu dari jenis bulu ketupat atau ketupat itu. Wow, langsung disambar dan dibawa ke tempat yang lebih jauh untuk dinikmati. Aplausnya mana ini untuk burung hantu kami? Terima kasih tepuk tangan Anda. Seperti inilah kebiasaan dari burung hantu ya. Mereka bisa berburu mangsa dengan penglihatan yang hanya sebatas samar-samar saja, karena mereka memiliki pendengaran yang sangat kuat, mampu mendeteksi gerak mangsanya. Burung hantu tidak dapat memutarkan kedua bola matanya. Sekali lagi, burung hantu
tidak dapat memutarkan kedua bola matanya, mereka dapat memutarkan kepalanya hingga 270 derajat. Dan burung hantu memiliki paruh yang sangat elastis sekali, sehingga pada saat mereka berhasil mendapatkan mangsa, mangsanya tidak perlu dicabik-cabik terlebih dahulu, melainkan akan mereka telan utuh. Setelah tadi Anda sudah menyaksikan burung hantu kami berhasil berburu mangsa dengan penglihatan yang samar-samar saja. Kali ini saya mau tanya, sudah pernah lihat burung black vulture apa belum? Belum. Di sini ada, namanya Zoro. Yuk panggil sama-sama ya. 1, 2, 3. Zoro. Hadir dari arah mana ini Zoronya? Kita Zoro. sama ya. Zoro. Luffy, Sanji. Hadir dari sebelah sana ternyata. Sengaja di sini kami hadirkan dengan cara berjalan saja seperti ini, karena di habitat aslinya mereka sering melakukan perjalanan yang sangat jauh bersama kelompoknya. Burung black vulture memiliki ciri yaitu bulu berwarna hitam di seluruh tubuhnya. Selain itu dia berkepala botak, dan kepala botaknya ini sangat berfungsi sekali pada saat mereka menikmati mangsa, karena pada saat mereka menikmati mangsa mereka akan menyusupkan paruhnya seperti ini, bahkan sesekali menyusupkan kepalanya. Namun di habitat aslinya burung vulture tidaklah mencari makan sendiri, mereka merebut hasil buruan predator lain seperti cheetah, leopard ataupun sejenisnya yang sudah menjadi bangkai. Wow, disusul di sini ada burung elang pegunungan dari jenis burung elang ular bido. Di sini kami memperkenankan Anda untuk melihat saja ya, tidak untuk memegang satwa yang satu ini karena memiliki cakar yang sangat tajam. Di sini Anda bisa saksikan rekan saya menggunakan sarung tangan yang terbuat dari kulit. Ini berfungsi untuk melindungi tangannya agar tidak tercakar oleh cakar dari burung elang yang sangat tajam. Burung elang ular bido sangat kebal sekali terhadap bisa ular. Pada saat ular menggigit burung elang ular bido, burung elang ular bido akan mengeluarkan lendir dari dalam mulutnya. Sesekali mereka akan mengembangkan sayapnya menutupi mangsa hasil buruannya agar benar-benar aman. Dan burung yang satu ini yang memiliki nama raja dan memiliki nama latin Spilornithila. Sudah hadir di tangan saya, ada burung yang sangat cantik sekali. Namun akibat perburuan satwa liar, burung yang satu ini di habitat aslinya hampir saja punah. Namun tahukah Anda para pengunjung safari Brigade, burung yang satu ini memiliki keistimewaan? Ada yang tahu keistimewaannya apa? Bisa ngomong? Bisa, oke langsung kita buktikan ya. Tapi sebelum burung yang satu ini berbicara, sayang, dilihat dulu pengunjungnya di sebelah sini. Ada yang cantik, ada yang ganteng, silakan dilihat dulu sayang. Ada ibunya, ada adiknya, sudah puas melihat pengunjungnya? Kalau sudah puas langsung disapa ya, pengunjung yang ada di sebelah sini. Sudah siap? Beri salam. Kurang jelas ya, coba sekali lagi. Beri salam. Halo, selamat datang di Safari Brigade. Mbaknya yang di sebelah sini juga mau disapa ini saya. Yuk kita sapa dulu mbaknya. Beri salam. Beri salam. Kok nggak mau? Coba sama adiknya di sebelah sini. Sudah siap sayang? Beri salam. Halo, kok mau ini sama adiknya sama ibunya nggak mau? Sama halnya dengan kita, burung yang satu ini juga punya nama. Kita tanya ya sama burungnya siapa namanya. Siapa namamu? Sekali lagi sayang, siapa namamu? Jelas? Enggak, sekali lagi ya. Siapa namamu? Siapa? Kurang tepat Pak, kita coba tanya sekali lagi dalam bahasa Inggris. Wow, kenapa sayang kok teriak-teriak sayang? Oke, kalau gitu ditanya sama bapaknya. What is your name? Namanya Joko, Pak. Ada yang tahu Joko ini jenis burung apa? Kakak tua, kita tanya langsung ya sama si Joko. Jokonya jenis burung apa? Tepat sekali, Joko jenis burung kakak tua dan merupakan kakak tua jambul kuning galerita. Kalau tadi ada yang ketawa, di sini Joko juga bisa ketawa. Itu dia ya, ketawa unik dari Joko. Tapi Joko nggak boleh marah-marah sayang ya, sambil teriak. Mendingan marahnya disimpan saja dalam hati. Brutu. Oke, kita kasih tepuk tangan dulu untuk Joko, burung kakak tua. Kali ini kami akan coba menghadirkan, ada burung pemangsa dari jenis elang laut berputih akan coba hadir sangat dekat sekali untuk Anda. Dan pada saat satwa kami melintas, mohon tidak ada yang mengangkat tangan Anda. Sekali lagi untuk tidak ada yang mengangkat tangan Anda. Kelalaian dari Anda itu sudah di luar tanggung jawab kami.
coba hadir burung elang laut yang memiliki postur tubuh yang sangat besar sekali. Bersiap-siap, Anda bisa rasakan sensasinya. Bagaimana sih burung elang laut waktu terbang sangat dekat sekali dengan Anda. Ini hadir untuk Anda burung elang laut bertiga.